ciang maw, tua huihpi nun cianga i om zia ding, huihpi laka nuntak zia ding cinah Paul i khualzinna siksan inah tuni tha la khawm leng cih Topa mina hong zawn nuam hi ing ei. Sawltak a lian 27, a neu 1 pan a 44na ciang hin a hiang kong tangdawh diak mun nih hong sim leng maw zaw. A neu 14na ah, ahi hangin a sawt loin Euroclydon a kici pingpei tawh a kithuah huihpi khauh mahmah a hong nung hi. Huihpi in tembaw a nawkkhak ciangin phul zo lo ahih manin huihpi mutna lamlam ah ka paisak uh hi. A neu 22 paninah, ahi zongin tu-in lungnuam taka na om nadingin kong hansuah hi. Bang hang hiam cihleh tembaw bek kisia dinga mi khat beek na si kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh keimah a hong neipa le ama na ka sepsak ka Pa Pasian in a hong sawl vantungmi khat tuzanin ka kiangah hong dinga, Paul aw, lau kei in. Kaisa kumpipa mai-ah hong kitun pelmawh ding hi. En in, tembaw na tuanpih mi khempeuh Pasian in na khut sungah hong pia zo hi, a hong ci hi. Tua ahih manin lawmte aw, lungnuam un. Ka tunga hong kigen khinsa bangin hong piang taktak ding hi, ci-in Pasian ka um hi. Ahi hangin tuikulh tung khatah i awk ding hi, a ci hi. Tua ciang a kal lak paninah sim ni inah, i tan ciat a dinah Topan thupha hong piaksak ta hen. မုန်တိုင်းကြားမှာ ဘယ်လိုအသက်ရှင်ရမယ်ဆိုတာ ရှင်ပေါလုရဲ့ နောက်ဆုံးခရီးစဉ်မှာ ကြုံရတဲ့ မုန်တိုင်း၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာပေါ်မှာ ကြုံခဲ့တဲ့ မုန်တိုင်းကြီးထဲမှာ သူက ဘယ်လို အသက်ရှင်သွားသလဲဆိုတာကို တမန်တော်ဝတ္ထု အခန်းကြီး 17 အငယ် 1 ကနေ တောက်လျှောက် 44 အဆုံးထိ ဖတ်လို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ အသေးစိတ် တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကနေ့ ကျွန်တော်တို့ အသက်တာထဲမှာ မုန်တိုင်းရှိတယ်။ မုန်တိုင်းကြားမှာ အသက်ရှင်နေရတဲ့ လူသားတွေကြီးပဲ ဖြစ်တယ်။ သို့သော် ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့အတွက် ဘာအစီအစဉ် ရှိသလဲဆိုတာကို ဒီနေ့ နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ကျွန်တော် ခွန်အားယူဖို့ရန် ကျွန်တော် ဖိတ်ခေါ်လိုတာဖြစ်တယ်။ I Lai Siangtho simna ah Paul pen, Paul pen a pianthak a, Pasian na a sep a kipan a vei mahmah khat le a ut mahmah khat pen Rom ah a lian 1 a neu 10 pan 15 kikal ah gen in ah, Rome khuapi hawh nuam ngiat, Rom ah hawh nuam. Bek tham lo in ah tua Rom khua pen tua hun laitak a ding in ah leitung a khuapi minthang penpen, khuapi lian penpen khat ahih banah Paul va pai a a kiphut pawlpi hi lo in ah, Lai Siangtho siamten a gente mah tawh Pentecost ni a kha a tangsate a ciahna pana hong piangsawn pawlpi khat hi in ah, khuapi lian mahmah sunga pawlpi ahih manin ah Paul in ah vei, pai nuam, a tun theih nadingin ah, hiah den ah Rom a lian 1na sung a gen mah thu zong ka ngen ngen ci. Ka ngen mah bang ni khat ni teitei teh bel tua Rom khuapi hong tung dingin ka kilamen hi ci. Lampi khat teitei tawh. Hih i Lai Siangtho simna ah i muh mah bangin ah Paul pen tun Rom khuapi zuan a, tembaw tawh hong pai, Italy pan a hong paikhia hi in ah. Bangin ah hong pai hiam cih leh missionary khat hihna tawh hi lo, evangelist khat hihna le Pasian thugen khat hihna tawh Pasian min a hong pai hi lo in ah, thongkia, kumpipa tawh kimu ding, thusit thuak dinga hong kuankhiatna na hi. Paul in ah ka lunggulh le ka thungetna tangtun nading ahih manin ah bang thu bang thu tawh ka pai hang, Rome ah a tung ding ka hih manin ka lungkim ci. A naupang vai in ah etsak lehang amah tayakhan, kawlbulhsa a tembaw tawh Rome ah kipaipih ahih manin amah le a lawmte 276 pha ci tua tembaw tungah tuang pen. Hong pai uh takteh thongkia thusit khan ding ahih manin ah tembaw sa a piak kul lo, a free hi nong ai ve. Tayakhan ahih ciangin galkap mangpa kuaita Claudius a cihpa in ah tavuan a lak hi in ah, Julius hi ei, sorry, Julius in ah tavuan la a tua tayakhan teng a nawn hi in ah, tua pa in ah Paul uh pen pakta mahmah, sim it mahmah in ah angvan ai ve, a Lai Siangtho simsuk lehang zong maw, ama suahtak theih nading lampi tuamtuam hong in ah, tuate a tembaw pai kawm in ah khua khawngah a tawlngak uh takteh, Paul, va pai inla hih khua na mi siangtho, na mipihte a om leh tua a lukhan in, Pasian thu va gen in, ci in ah special pangaya chance piapia kei a galkap mangpa tua thongcingpa in ah. In, tua ahih manin ah tuni a ka gen nop pongmawk, pongmawk ci in ah, Pasian deihna tawh a kalsuan i hih nak leh sum tawh zong buai a kul lo thei. Tuate ei tunga thunei, hong uk, hong man, kawlongbulhpa nangawn i maipha zong Pasian hong pia thei na na hi. Amen. Tua thupha pen tuni in ah ken zong deih ing. I pawlpi a ding zong deihsak ing. Mi kim a ding in ah a thupi khat hi. Jonah pen i gen ngeisa mah, Nineveh khua pai ding kim lai, bai Tarshish lamah a pai zawsop takteh a Lai Siangtho in gen ngiat, tembaw sa pia in tembaw zui in ah a lehlam ah pai hi ci. Tua ahih manin ah Pasian i lamlahna ah na khempeuh senpi pak kei ding ci ahih sam loh hang, hamphatna tawh zong Pasian hong zui, tua tawh zong hong tunpih thei na na hi in ah, amah thusit thuak dinga a pai ahih hang Pasian amah ompih. Tua ahih manin tuni i nuntakna maw guai, Khazih sungah, Jesu Khazih sungah i nuntakna pen thusia tawh a kibang ahi zongin, thuhoih tawh a kibang ahi zongin, a guallelh vai tawh i kibang ahi zongin, gualzo ding tawh i kibang ahi zongin, Topa a i hih leh a dang tawh a kibang lo thupha om thei cih khat hi Paul uh i khualzinna tungtawn in ah gen nuam pak hang. Tua ahih manin hih tungtawn in ah i ngaihsut dinga, i thalak dinga ka ut pen, i tupna Rome ah, i sawmna Rome ah khuapi, i pai nadinga i lunggulh pen Rome ah khuapi ahih nak leh khatna bel paikhia ding, kalsuan limlim ding. Mun khat pana ngaihsunsun in ah, seikui in ah, thapai in ah, zana a manga bel tungin a hiang a tak pen lupna tung na hi zelte pawl tawh bel kitung zo lo ding ahi ve maw, koi mun koi mun ahi zongin ah. A hiang Paul pen tun thuhoih ahi zongin, thusia ahi zongin ci ni. Pasian mite adingin a bel thusia om ngei lo. Halleluiah. Halleluiah. Thongkia a tembaw tawh kipuak ahi hang amah pen a tup a tung ding hi ta. A lunggulh pen a tangtung ding hi na. Ama dinga vaisah het lo, vaigik het lo, lungkim takah amah a pai hi na. Tua ahih manin ah Pasian ading i nuntakna ah zong, i innkuan maban adingin ah zong, i gam le i minam adingin ah zong ngaihsutna i neih leh kalsuan ngiat ding hi lel. Amen. Kalsuan ngiat ding. Pasian in ah thupha a pia ding le thupha a luah dingin ah Abraham a sapkhiat takteh amah zong pai phingpheng lele maw, pai ngiat hi ei. Pai loh tawh Pasian deihna tangtung thei lo. Kalsuan loh tawh Pasian deihna tangtung thei sam lo hi. Tua ahih manin ah Mangte paunak ah a hoih takah kiging sinsen a, na kalsuan lian le na kal masa pen a lang a zo hi ta teh ci. Matutna, gualzawhna a lang ciang a ngah hi ta teh ci. Kalsuan khiat limlim in ah, 50% a gualzo khin hi teh ci. Sente paunak khat ah zong ci. 1000 a pha khualzinna i pai nadingin ah kal khat tawh kipan hi ci. Kal 10 khawng leng zeza phot in tua khit teh ci bang hi lo. Kal khat. I kal zong mah tawh i khe pek te nih khat a mai ahi na hi a kimakhelh toto. Tua a kigawmgawm tak ciang 1000 bang a kitung thei hi na. Tua ahih manin ah kalsuan khiat kisam hi ci. Tua hi takteh ut leng ut kei leng ei zong i leitung nuntakna sungah a kalsuan, i mimal nuntakna ding a kalsuan, i innkuan a ding a kalsuan, ei khom taktak ah a kibai ciatciat ahi ve maw? Tua kawmkal ah dena i gensa mah bangin ah Paul uh te khualzinna pen huihpi le tuipi tungah huihpi le pingpei kigawm khat in ah a tembo ping pavei gawp in ah lehmut ahi ve. Lehmut. A pai nading lam uh kipai thei nawn lo. Huih in lehmut. Lui in lehmut in kihei lenlan kha cih bek hi lo in ah, a huih pen khauh mahmah ahih manin ah, huihpi nung mawkmawk hi lo, tuihual mawkmawk hi lo in ah, pingpei tawh a kithuah, tuipi laizanga pingpei pen a tuah tembaw lian, pei cih taka pei. Tua tuak hi. A Lai Siangtho sungah zong gen in ah hih Sawltak 27 ah, khuamial cip, sun zong kithei mel lo, zan zong kithei mel lo, meivom pin tuam in ah, tua sungah a kiping pavei kei uh dan uh ahi ta ve. Tua sungah a kiping pavei uh hi. Amau zong lau mahmah, gim mahmah, tawl mahmah. Tua ahih manin ah tua kawmkal ah koici nuntak ding a, bangci khuasak ding a, koici manawh ding cih peuhmah a nu zong thei nawn lo, a mai zong thei nawn lo, a tembaw pen kiping pavei gawp mang ta. Tua bang hun laitakin ah i koici tam, bang i ci tam? 276 a tuanna tembaw tungah thu um mi zong om, Paul uh zong om. Hong koici kalsuan uh hiam? Tu laitakah i dinmun le i lungsim, eimah le eimah mataw a kulzah vala zong kilausuah gawp in ah, ta i lungsim hawmhau gawp a i om laitakin ah, hih pen ei tawh zong kibang, ei a dingin zong thu lianpi khat ahi kha tam maw cih lungngai kha ka hih manin ah, tuni hih thu a gen hi hang. Tua tawh kikal het in ah i tutsan la khat sakhawm ni in ah, huihpi a ven mateng i cih ngeu pen la sakhawm pak dih ni guai. Hih i Tedim labu thak pen ah 482na ah zong om in cin maw? Hih Tedim labu sungah i tutsa man sa lel ni. A thu lo zong lungngai dih ni. Paul uh le te i tuahsiatna zong i mitkha bawl kawm pong in ah mataw, aw, kei bek hi keng ei, ei bek hi kha ngei, ci kawmsa in ah, tua pan ah Topa hopihna i ngah nangin ah, zankim khuamial laitakin lau in ka buzel a, ci. Lau in ka buzel a, ka tungah huihpi nungin ka belh ding lah thei keng. Hong kemin huihpi a ven mateng, huihpi a ven mateng, a mawk napi, dahna bei thei lopi, lametna zong om bek kei ci. Satan hong khem hang, aih hang nong ompih thei ing. Zing ciang toto in ah ka pai ding huihpi om lohna ah. Halleluiah. Zing ciang huihpi beina mun lamah Topa nong kha ding hi. Halleluiah. Huihpite tengmang khin a, huihpite tengmang khin a, vandingte a bei siangtho, van a beite tengmang a, Zan saupi bei khin ta a, huihpi a ben ciangin. Zan saupi bei khin ta a, huihpi a ben ciangin. Na mai-ah ka ding. Na mai-ah ka ding ding. Tua a tangthu. Tua a tangthu kei a. Tua gamah huihpi om lo, hong teng in Topa aw. Huihpi a ben khit tak ciangin. Huihpi a ben khit tak ciangin aw. Huihpite tengmang khin a, vandingte a bei siangtho. Van a meite beimang a, meite beimang a, khua khat tawh Topa na khutkuak sung hong koih in. Halleluiah. Hong kem in, huihpi a ben mateng. Hih tembaw, tembaw i cih ngakngak hang gunkuang puankhai, puan a kikhai gunkuang hi in ah, huih mutna lamlam a a pai lel kei khat hi. Engine tawh hi lo. Hih lamah a tangpai nop leh huih in a hi ci mut laitakin ah a tui a huih pai a, a puan zakpi pen tawh damna mah kihei a mah tawh, kuse degree peuhmah bel a kihawl thei lo. A mailam ah manawh in ah, ahi hang a veilam a neihsak nop leh a puan tawm khat hei cih ciang bek tawh a kihawl thei ahi ve. Tua tungah den a i gensa khuamialpi in tuam, huihpi nung ngekngek, a gunkuangpi uh a tuanna uh tembaw pen kilumlet mang gawp. Tua ahih manin ah i kalsuanna ah, i nisim nuntakna ah, guai Topa min in ah i theihsa hi. Kawlgam bek hi zenzen ngei, leitung bup mah hi lel. A tampi i theih loh hang i theihsun i gen lanlan mah bangin ah American te bang Pasian min tawh a kilam, a kiphut gam hi in ah, tapidaw gam a kici ngiat hi in ah, ahi hang amau zong huihpi in a pik pha vei hun tampi tak om ahi. Lehmut ngiat, lehmut ngiat e. Tuni in ah ute naute, hih tenga thuza khempeuh tungah ka lungsim pholhkhia in ah hong gen ning. I Kawlgam huihpi in hong lehmut. Lungkim taka kiteel in ah kumpi thak hong tu lian ding a zan a huihpi khat hong lehmut in ah tuni, tuni banna kithei nawn lo. I let ding bangmah om lo. Paul uhte a buai dan ding uh, amau bek hi lo in ah eimah zong tu laitakin ah tua hi mai hang ci-in ah gen nuam ing. Tuipi tung in ah hih tembaw muanhuai kei leh tuak leh tui sungah tum ding si ding hi lel. A tembaw a Lai Siangtho sungah en suak leh a tembaw zong kisa zan diktek ahih man let ding mahmah om lo, pom ding mahmah om lo, gup ding mahmah om lo, paih ding mahmah om lo, tua din munah tuipi laizangah gimna hong thuak uh hi. Ei zong kumpi thak muak a i om leh a zan a huih in hong lehmuh. Tua kumpite hong kah leh i tua zong vuanzi hong hi ding a, i tua zong hi ding a, tua teng a i tenda seuhsa zong tua teng hong hi sam ding a, i inn mun i lo gam a ding a i tua cih teng zong lametna lianpi tawh i om laitak huihpi in hong lehmuh. Huihpi in hong lehmuh. Nupi pawlkhat bangin ah tukum ka ta a buaih lak kum ding ahih teh ci-in vok bang khawi philphel zen in ah i buaih teng, i lukhu teng huih in hong lehmutsak. I tan sawm om sut kum sut sun ah a ban kizom thei lo. Pinyazi ah zong huih in hong lehmut. Ki-ukna zong hong kilehmut mang. Tun i let ding koi cimawh a a om tawh kibang kisa in kei i khansa ciat ah sipuazi ah zong, kum thak teh tua teng sem dingin, tua a ka hihsa teng kaikhawm kik dingin, Tedim dan ci leh setna bengka leibeh dingin i sun mang teng khempeuh huihpi in hong mut siangsak in a tun a banna kithei lo. Pawlkhat in bel, i thu i lang ngaih khak leh a lang lek gawp a gen hong sa thei kha in cin tua bang hi kei in ah. Sun a i inn ah lungmuang lo, zan a i inn ah lungmuang thei lo. Huihpi hong mut ahi ve tu laitak. Huihpi in hong lehmut. Tua laitak a i om zia ding tuni a kihanthawn nuam hi hang. Tua hun laitak a i dinmun ding bang ahi tam? I lamet ding bang ahi tam? I belh ding kua ahi tam? Tua bang dan a hih huihpi nasia mahmah tawh hong buai takteh, den a i gensa mah bangin ah Abraham zong hong kalsuan hi a. Kawlte cih dan, pankhen lan a a pai ding, thupha sang ding hi napi in, lamkal ah a tuah teng gen le i theihsa mah bang, theikhol le kithawi kei, hel le kilawm ahi ve. Thupha sang ding a kuankhia pen lamkal ah a pa vui, a pa'n sihsan. Kanaan tung kialpi tawh na kituak. Egypt ah a bukpak le a zi kisut. Huihpi a kituak lua hi. Mi siangtho Abraham in zong tuak hi. Ei zong a tuak thei luate hi hang. Amen. Ei zong a tuak thei lua hi hang. Tua ahih manin ah ei bek kisa kei ni, tanglai mi siangthote zong a na tuak ngekngek hi. Israel mihonpite Egypt gam panin ah bawngnawi le khuaizu luanna Pasian kamciam paikhia detdet in ah nopci ding tawh kibang laitak, a nung pan galkapte in delh, a mai ah San Tuipi in khak, cih nading mahmah om lo. Lampial theih nading, buk nading om lo, let ding om lo. Gamlakah tui om lohna mun khawngah giahphual khawng kisatpih zel. An om lo, Pasian piak le cimtak lo mahmah, manna bang cimtak lo mahmah ta uh. Phun le lah Pasian heh pahpah lai. Guai, hih i leitung pen tua mah hi. Lai Siangtho sung bek hi kei in ah, sangmangpa Judson, Pasian nasem ding liuleu, sipuazi bawl ding zong hi lo, necheh ding zong hi lo, Pasian thu gen ding, gupkhiatna lungdamna thu gen ding, thu dang peuhmah tawh meh lo ding ci-a ki-ap sinsen a hong pai, hong tun nadingin ah tamveipi tak huihpi in na na lehmut in ah, tui sungah na kipap in ah, a nupa khawng un ah si lo bek a Kawlgam hong tung. Nasep cih taka sem, kiman zel, thongkia zel, siatna tampi tak mah nawk ahih manin, tuni i telsa le i phutkhaksa ahih hang, i tenna leitung pen khualzinna nuam het lo leitung hi. Ei bek hi het lo, gam tampi le mimal tampi takin ah huihpi i nungmutna a thuak, a kithuak theihna leitung ahih manin, tuni-in ah i lungsim, tua hang hi, tua hang a, hihte hang hi, a tua cih man hi, thu a na ki, bangmah buaipih kei nin aw. Hih huihpi le mut gawp mangna leitungah a nungta hi tang maw? A ban gen suk nin ah, Paul in ah tua pen koici zinsai, koici do a, koici zawh hiam? Tua pen tuni-ah i nuntak zia ding hisak leh ut ngaungau, ut ngaungau ing. Covid-19 ci-in ah, tua in ah khat le khat nangawn hong kitukhawmsak ngam lo, hong kihosak ngam lo, pi guk hala om ding, ki-it theih om lo, kingaih theih om lo. Tua in ah hong khen kawmkal ah tun hih huihpi in ah, hih pan thu a gente tua lam bekbek i gen ei. Hih nu bek a tua ci pian hi ei, tuate lamah pang ei. Koikoi cih ding, ki-it loh nading pen khangkhang e. Kimuhna dah nading khawng, ki-el nading khawng kibehlaplap kei hih leitung hi. Hih pen leitung ahih manin hong pai hen, Topa in ah hong gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Topa i kingak ding a thupit semsemna tua tengah kilang ahi ve. Ken ka gen ngam het kei leh Sia En No in ah, a pawlpi ah online pan ah thugenna teltakin hong gen in ah, ken zong hong gen ta mai leng, CDM, Civil Disobedience Movement a kici pen ci. Dr. En No in a genna, leitung tangthu mahmah, 1849 kum a kipan hi ci. 1849 kum in ah mipil mahmah khat in ah gambupi kilumlet theih nadingin ah CDM ci, ci-in ah laibupi khat hong bawl in ah, tua pen a munmun a gamgam a a tuak khate in ah, tua pen amau deih lamlam a la in ah tua hong zang hi in ah, tu tawm a piang hi peuhmah kei ci. Tua pen hoih maw, hoih lo maw, ken hi tak pan gen leng, hoih a sate in ah, hoih a sa lote in ah na cih nop ding om ahih man, ken hoih lah ci thei keng, hoih lo lah ci thei keng. Tua pen 1849 kum pek pan a laibupi khat a kidohkhia pan hong kizom to hi ci. In, tu laitakin ah zong i Kawlgam ah tua mah i vaipi khat hong hi. Tua mah i vaipi khat hong hi. Tua mah bangin ah den a ka gensa khat ah lut kik leng, i khualzinna, i gambuppi i kalsuanna huihpi in hong lehmut, i mimal i lametna zong huihpi in hong lehmutsak. Tua pen hih Paul te thuak zong tua lian mah na na hi saisai mah. Huihpi in lehmut kik in bek kik dandan hi lo in ah, ping bei tawh kithuah ahih ciang a, a tun a banna mahmah thei lo, a ngatna lam zong thei lo, amcip khualzin ngam loh nading hong gen hi keng in ah, vanleng tungah vanleng kisia hileh i let ding om lo. Kesuk teta din leitang kisatna cu kuang din situm ding. I let ding le i maipak ding om peuhmah lo. Tembaw tungah zong tua mah. A let ding uh, a belh ding mahmah om lo. Ute naute, nambat nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, kalsuan limlim ding a hiang tua tangah huihpi in hong lehmut kha thei. Theisa a deihna lam hi lo. huihpi le nunrawh mangna leitungah a teng i hih manin ah, mataw, mailam a dia i gel, i ngim, i lamet tampi tak hong lehtai gawp mang ding mun. Tua ahih manin ah a nihna i gen nop pen Pasian kammal tungah kinga ding. I Pasian mah muang ding. Tua lo i let ding i gei-ah khau om lo. Lai Siangtho sungah i muh mah bangin tua tembaw bet sia in sezan cimit in ah a mi teng bek a suakta ahi ve. Kitam mang, suang tawh kitat mang, a sing them, a suang them, tuate beel a pawlkhat in ah tui hong pek in ah tua tawh leilak tung kha bek in a van puakte uh gen loh, a van nawnte uh gen loh, a sunsiah ding uh leh, bai-ah a lansei dingah a puaktang khempeuh tembaw a zan tuam khak leh kipaipai, kipaipai, tuisa kilawtlawt, kilawt tawn in ah hi thei mahmah lo. I lau lua. Tua laitakin ah dena i Lai Siangtho simna sungah i muh mah bangin ah Pasian in ah a mipa Paul zan in ah vantungmi khat tawh va kilang in ah na na hopih ahi ve. Halleluiah. Khat veivei i haksat luat laitakin ah bel i lungsim zong, nupite cih dan leh i lungtang zong a pona mun ah po nawn lo a, mataw, i zak bel, hei, bang ahi? Tua ci kei dih ve ua. Hih sungah pen na na hun lo khin ahih ciangah na khempeuh, na khempeuh a nop mahmah loh hun laitakin ah khatvei Topa min tawh kihanthawn ni. Topa hong hopihna aw hong pai ding ahi aw. Topa in hong hopih ding ahi. Halleluiah. Topa in hong hopih ngiat ding ahi. Bang hang hiam cih leh huihpi laka a ging aw nem, gialkia le khuaphia le kekkia laka hopihna aw nem a nei pen i biak i Pasian hi. Halleluiah. Paul uh tungah na na kilang in ah, Paul aw, lunghimawh kei un. Na mite kiangah zong gen in. Hih na mi teng khempeuh, tembaw tuang khempeuh na khut sungah ngap ing. Khat beek si lo ding hi. Tembaw bel sia inteh, a hiang mi khat beek si lo ding. Pasian in teltakin ah gen ahih manin ah amah zong tua Pasian kammal tungah hong kinga ahi ve Paul pen. Bang hang hiam cih leh keimah a hong neipa le ama na ka sepsak ka Pasian in a hong sawl vantungmi khat tuzan in kei kiangah hong ding a ci. Huih lakpi mah, guah lakpi mah, tui kilok gawp, a tembaw pen a themthem a, a beklen kawmkal mah vantungmi hong pai in ah Paul uh na na hopih. Huihpi ven diak ciang hong pai kik ni, kong gen nop hon khat om hi cih bang hi lo. Amen. Na tembaw kilumlet valval in ah, kipei pangpang kei in ah, dente a khawl hun khat hong om leh tuate hong pai ning cih hi lo. A tua kawmkal mah, Paul aw, lau kei in, mah ci hi ve. Lau kei in. Lau suh. Nidang a khanlawh lai-a Sia Phun Dum hong pai teh, lau suh ci-in ah Lai Siangtho sungah 365 vei om in ah, nisim in ah lau ken hong kici hi. Ci ta ban lon ngah lanlan ka ve vua. Hiah Pasian in ah Paul uh kiangah zong, vantungmi in ah Paul uh kiangah zong, lau kei in. Kaisar kumpipa mai-ah hong kitunpih pelmawh ding hi ci. Na tupna pen Kaisar kumpipa mai-ah ding ding. Na paina, na ngimna le na goal pen Kaisar kumpipa mai-ah ding dinga a pai na hih mah bangin tung tektek ding hi teh, lau ken ci. En in, tembaw a na tuanpih mi khempeuh, den in gen ah 276. Tua teng khempeuh Pasian in na khut sungah hong pia zo hi. hong ci hi ci. Pasian in nangmah hotkhiat ding hi ei tua teng. Pasian in hihte siasak lo ding hi. Mihing khat beek kisia lo ding hi. Aman tua thu za ahih cianga, amah tua thu a ngahpa ahih cianga, tua Pasian kammal tungah amah na na kinga ahih maninah, a tembaw sia semsem taleh, huihpi khauh semsem taleh, huihpi mut zawh loh Pasian kammal. Halleluiah. Halleluiah. Tua pingpei i letkhiat zawh loh Pasian ompihna khut pen amah tawh om sinsen ahih cianga lau lo. Ama lau loh bek hi loinah tembaw tuang khempeuh khamuangsak hi. An nangawn ne ngam lo uh. A Lai Siangtho sim leh, a iang Paul inah ne vu ci, amah man zong khomun mah ne phalphal inah, ei, ne ding hi a le ci, amau a tek hong phelin ne uh e. Tua hi kei leh huih mut a si ding bek hi loinah a gilkial a zong a si ding kim lai pen. Tua hi takteh, tua hi takteh Pasian inah hopih a, tua tungah hong kingak takteh ama adingin hotkhiatna lampi hong om. Lai Siangtho sung i et takteh tua a pai dingna, a pai nading uh a tot ding lampi khat, Paul inah tembaw hawlte kiangah, tembaw neipa zong a kut ah a kihel hi tuak. Tua lamah pai kei ni, tua pai nai kei ni a cih leh, a Lai Siangtho inah tembaw nasemte le tembaw neipa in Paul thu ngai lo a, me khia ding hi leh Paul a tang khat bek. Tembaw nasem khempeuh inah pai ding. Tembaw neipa nangawn in pai ding. I zo sinsen. Khual i zin takteh zong a paite mah a kizui nuam hi in mah tawh. A khawlkhawl, a lam bangbang. Nidanga Yangon Manli i zin takteh, meileng i tuanteh, ei, sapuh zatha a cih pen khua khempeuh a khawlsuk lilit inah, te kitung thei mahmah lo e. Tuate khawng nuam a kisa hi lo inah, a mian zatha ci inah, lamkal ah bangmah vai dang a tai vingvengte mah nuam a kisa hi. Hih tengah zong Paul kiangah Pasian thu hong tung. Pasian lau ken ci. Ahi hang a mai-a a tuah ding uh, pai a tuikulh le suangtumte hangin ah Paul in tua lam tawn kei leng a cih leh, a tamzaw in ah pai veve ding ci ahih man a kipai hi in ah. Ci ni a tom in ah, mihing thu ngai zaw ding maw, Pasian thu ngai ding? Tu laitak a nang le kei tungah huihpi in ah hong lehmut a i kibing pavei laitakin kua aw ngai ding? Kua aw ngai ding? Pasian pen a mite a hopih nuam Pasian ahi aw. Huihpi lakah, guahpi lak mah ah, pingpei lak mah ah ama mite a hopih Pasian ahih manin, tunin khatvei kihanthawn kik ni. Pasian aw ngai dih ni. Pasian aw ngai dih ni. Zangkong pana a kiphuaisi Global Prayer Network a kici thunget, leitung bup thunget khopna, Sia Sengte nupa in ah, hong makaih in ah, tua Covid a kipan in ah Zoom ah zong nipi khuavak ni ta khawng in ah, kha khat a nih vei ta khawng nei to in ah, kei zong a tunglam tu thungetna kihel. Tua thungetna pen leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam pana Zoom ah kitukhawm ahih ciang ko gam ah tua bang piang ei, tua bang haksatna om ei, tuate ading thu ngen ni ei. America zong tua teng, tua teng, tua ci ei, mi tua zah si ei. A tuamtuam kigen in thu kingen ziahziah, thu kingen ziahziah. Tua tengah nang hanthotna zong pia o cin, thum vei hiam khat hanthotna pia a kinei hi in ah. Kei a kilamto gawp nuam hi keng in ah, ka i ci tung ta cia e. Thunget pen kusa piuh ci in ah, tangmi thunget, siampi thungen i hi a kici tek hi in ah. A hiang thunget pen bang tungah hong kinga hiam cih leh Facebook ah tua tengah tua teng piang ci-in ah thungetsak kul in ci. Ko kiangah taden tua om ei ci-in ah, Pasian kammal kisiksan sangin ah tu le tua thupiang, tu le tua thupiangte lakah zong a sia lam, a sia lamte ah zong a ki-uang gen. Tua teng pen deihtaka thu kingen tawh kibang sa in ah ka hun zatna ah, ua zaw, ei pen tangmi thungen i hih manin Pasian kiangah bang thu ka ngen ding uh hiam tuni in ci-in dong masa leng hoih ding hi. Pasian cih lohpi khat i ngetnget hang zong kingah lo bek lo dingin Pasian nangawn a va phin tawh kibang thei. Lai Siangtho sungah tua bang tua bang teng zong om. Ka gen khit ciangah kei zong tha ngah, amau zong amen mah ci lailai sam. A hiang kizom nawn lo kai kai. Ka cihnopna maw, kuamah a daisak nuam cih bang hi lo. Tuni na thunget pen Pasian kammal tungah kinga thungetna hi ta hen. Amen. Tuni Topa tungah i kohte Pasian deih hi ta hen. Tua a tom khatin hong gen vat leng, Judah Lai Siangtho sungah Mosi hong sih takteh Satan in ah Mosi luang sel sawm hi ci. A hiang Pasian phal lo ahih manin Michael tawh, vantungmi mangpa Michael tawh kituh, si luang kituh uh hi zen ahi ve. Kisel ngenge. A tomin ah gen vat lehang, Mosi luang mang kei leh Egypt panah a paikhia khempeuh in Egypt pilna tawh a muat loh nadinga a neih a lam khempeuh tawh, tua zatui siam vive ahih ciangah Egypt panah dingkhia teng a neih khempeuh bei-a Mosi luang za hong zut ding uh Pasian phal lo. A tawpna, a tawpna ci kei ni. A Mosi pen it lua mahmah, it lua mah, Pasian vangin zong a tuam ahih ciang a maitang bang a tang kei zah donga makai hoih mahmah ahih manin ah bia hel ding uh cih pen Pasian theih ahih manin a luang na na sel. A luang na na sel. Tua Mosi luang kisel loin ah amau hong pua thei hileh, Lai Siangtho siam pawlkhatte genna, thukham singkuang mai-ah Mosi luang pai masa ding. Tua khit teh thukham singkuang hi dingin ah kilumlet mang ding pen Pasian phal ngiat lo ahih manin a luang nangawn a sel hi ci. Tua a selna ah Satan in ah Mosi luang zangin ah na tampi tak sep theih ngap ahi ve. A tua mel khawng tawh kilang dingin ah Pasian ci ahi lo thu khat gen ding, Mosi mah hi ve aw. Pasian in tua tawh na tampi, sorry, Satan in ah tua luang zangin, tua mel zangin, tua pumpi lim zangin ah na tampi tak sem nuam ahih manin ah Pasian in ah Mosi luang sel mang ziau, a tun a banna kithei lo. Tua luang kituah tuhna, luang kituhna tungtangah mipi bek hi nawn lo in ah Michael, Pasian vantungmi mangpa le Satan a kituh ngei, a kinial ngei, a kikawk ziahziah hi in ah. Ahi hang Judah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, tua laitak nangawn in ah vantungmi mangpa in ah Satan pen hamsiat het lo in ah Pasian in nang hong tai hen bek ci hi ci. Tu laitak, tu laitak Zomi ci ding mah ahih kei leh mi tampi tak i zak nop pen kamsia, kam gilo theithei, a khel a vet theithei. Pasian thugen tampi sanga, a mi a ka cihna hi kei, Pasian thugen tampi sanga view, a view mi a tam penpen a ngah Zomi lakah Moses Pau. A hang bang, kam gilo theithei zang, kam thanghuai theithei zang, a siate ko ngekngek, nu le pa vai-ah ko, sum vai-ah ko, uisante ta deihtak ko ngekngek a cia a en tam pen ahi ve. I nuih hang ei zong thuhoih sang thusia a deih zawte hi lo ding i maw? Kei bang ka theihna toi ahih manin ah, 88 a zia khit khit takteh radio sung pana lan sungah kuan bung cia a, Tua in ah a lang a, a koih mite a ko dan, a kammal zat dan pen kan kong hi lian. A khel theite, a uang theite, a cik theite a ko ngekngek in ah zang nop phial. Tuhun takte zong tuate mah kipakta in ah, tua bang a om leh kisesawn dep in ah, thuhoih gente bek bang kisesawn ngei ngiat lo. Ahi hang Michael in ah Pasian mai-ah Satan tungah a gen, Mosi luang a kituh lai, a heh mahmah, a thangpai mahmah laitakah a gen pen aman hamsiat het lo hi ci. Pasian in nang hong tai hen. Tua ciang bek ci ahi. A kam khauh penpen a neih hi. Ute naute, eite zong tua sang khauh zaw dah ni. I galte tungah, i pawlte tungah kampau uang lua dah lel ni. Denteh huih nun hong man kik ding a, i tupna munah Topa in hong kha lel ding ahih manin, halleluiah. Kisik kik om lo ding in ah, mi na a sak ding, mi thuak lah ding, kam hoih lo. Ahi mah, ahi mah, ahi mah, nong gen leng nungah nipi nitak a hun hong zang sia sum in ah, ka heh suak lua mahmah in ah, kha gal lo na zah kizang thei hi lel ahih teh, hih Kawlgam ah, bai-ah thuneihna tuhkhia teng Jesu min tawh ka hen ciau a, hell ka denna hi ka ci ci. Ka ngaihsutsut leh a hen ding pen keimah ka hi tam. Tua dinga Pasian kei hong sawl maw ci ka ngaihsun hi. Hun la hong kipeh toto ta, kei hih pa tawh, hihte tawh buai kei ding in ah, ka Pasian le ka nasepna munah kiptakin ah ding ning ei cin, ka lungsim bang tua panah hong kikhel hi nawn ngai ve ci. Tua hi takteh, a tua cite a inn kihal ding ci giap khawng. Tuate zong thukimpih dawn lam maw. Ei pau, ei kam, i muk gah zong kine kik thei ahi takteh. Michael mah etteh lel ni, Pasian mi, Pasian vantung mi. Pasian in nang thu hong khen hen. Hong tai hen hi lai. Thu khen le bel hell ah mah kideng suk pah ding hi na. Ai hong tai hen. Kampau, mukpau zong hih huihpi lak a i om laitaka i kidep dop theih ding zong. Topa Jesu in ci lo maw? Inn khat na lut uh leh thupha pia un. Na piak thupha tawh a kilawm leh amau ngah ding. Na piak uh thupha le inntekte a kitan kei leh no tung hong tu kik ding hi ci. Hamsiatna zong tua mah hi. I hehte heh mah hang. Kam a khat theite, a gitlo theite a kizang nuam mah hi. Siang gen leng nupa i kap i kinialte zong a geih sung theite a kici nuam hi. A hiang tua in ah bangmah phattuamna hong pia lo. Pasian tate, huihpi laka tuahsia Pasian tate, i lungsim Pasian lau ken a cihte lau loin, Topa ah bittak kikemsakin, i kampau zong i at kik hun khat hong om kha leh, tua cianga i nek zawh loh ding, i thuak zawh loh dingte zang kei lel in ah guai. Thu mah ngenin Pasian kiang nai le. Amen. Thu mah ngen lel in ah Pasian tungah ko leng cih Topa min tawh a kihanthawn nuam hi hang. Langlek lo hing, Jesu min tawh gen ngam ing. Pasian tungah thu ngen lel in ah mi tungah i kam le i lungsimte pulaklak dah lel leng cih Jesu min tawh hong thum ngen ngut ing. Pawlpi mite, mi siangthote, i dinmun tel ni. Zing ciang huih hong veng henla, i tembaw a pai nadingah pai-in, keta kumpipa mah i din ni hun hong tun takteh i kisik kik ding kammalte tembaw tungah huihpi lakah kidawm ni ci. Mihing thu ngai lo in ah Pasian thu ngai zaw. Kha le a thumna le a tawpna kigen nop ah, Sawltak a lian 27 den in sim khin a, a neu 23 den a i sim khitna sungah Paul in ah amah le amah kitel lo peuhmah in ah, hih kei hong hopih, Lau kei in hong cipa pen bang hiam cih leh ci, bang hang hiam cih leh, keimah hong neipa le ama na ka sepsak Pasian ci hi. Kei pen tembaw neipa a hi keng. Tembaw hawlpa khut sungah ka nuntakna a om hi kei. Kei hong nei ka Pasian. Halleluiah. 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 Huihpi in hong mut laitakin ah maw, nang pen Pasian meh hi lo. A nei om lo, mival hi lo. Leitung kumpi, leitung ukna neite a zong hi lo. Pasian a hi hang. Pasian a hi hang. Tua ahih manin ah Paul i dinpih ngiat pen, kei pen Pasian a ka hi, ci. A nihna, kei pen Pasian nasem, Jesu sila ka hi, ci. Tua hi takteh a diakdiakin ah Pasian nasemte, piangthak khempeuh pen Pasian nasem hi pahpah hangin maw, Lai Siangtho hilh dan en a ci leh, tua i hihna mah zong khatvei dinpih kik le hang. Vantungmi, Pasian vantung ka gei-ah hong ding ngiat. Kei pen Pasian i cin, suna zana vantungmite hong kep. Ka khe a tal loh nadinga vantungmite tawh Pasian in ah hong kepsak. Vantungmi, Lai Siangtho siamte nihta in ah, piangthak khat pen vantungmi nihta in kem ci lo hi maw, tua tawm pen. A tua ahih nungsang lau om kei. Hebru a lian 13 a neu 5 ah, ken kong cihna, note kong nusia ngei kei ding, Topa'n ci hi. Halleluiah. Khuaphat teh kimu ni ei. Huih ven teh, damin a kiho ding maw, i gen nop tam lua in ah cih bang hi lo. Aman hong nusia ngei ngiat lo. Ei i lungkiat laitak, ei i thanem laitak, ei i lehtat laitak nangawn in ah Topa'n hong nusia lo i Topa hi. Late 34 a neu 18na ah, lungsim tamzante kiang kei ka om. Paul bek a lungsim tamzan bek hi nawn lo in, a tuanpih mite a lungsim tamzan hi lo in, a tuanna tembaw a kitamzan. A hiang Pasian amaute kem. Late 46 a neu 1na i muh mah bangin ah, haksat hun hong huh pahpah pa. Haksat hun ah hong huh pahpah pa. Ahi hang, thukupna ding pen bang hiam cih leh, lampi ah huih om ta leh, guah om ta leh, tui kihual ta leh, i tembaw lehngat ta leh, kipumpei in ah i tuanna tembaw zancim ta leh, Pasian mite adingin a tawpna gualzawhna Topa'n hong koihsak hi. Halleluiah. Matutna mah hong pha hi. Paul zong Kaisar kumpipa mai-ah ding ciuciu lele. Tung, cidam taka tung. A tembaw bel, ya sa ya masi, lak ding mahmah om nawn lo. A hiang a mihing teng Pasian kem in ah, Rome ah khuapi tunpih hi. Tuni i nuntakna sungah zong ဘဝမုန်တိုင်း မထင်မှတ်ဘဲနဲ့ ပြောင်းပြန်ခတ် သင်္ဘောနဲ့ ခရီးပြုနေတဲ့ သူအတွက် ရွက်လှေနဲ့ ခရီးပြုနေတဲ့ လူတွေအတွက် ဆန့်ကျင်ဘက်ကနေ လေက တိုက်လာတယ်။ မုန်တိုင်းလည်း ကြုံတယ်။ လေဆင်နှာမောင်းလည်း ဖြစ်တယ်။ သင်္ဘောက ဘယ်နေရာ ရောက်လို့ ဘယ်နေရာဘက်ကို ဦးတည်နေတယ်လဲ မသိရတဲ့ အချိန် ရောက်တဲ့အခါမှာ ရှင်ပေါလုက ငါကိုးကွယ်တဲ့ ငါဘုရား ပိုင်သောသူ လူဖြစ်တယ်။ ငါ့ဘုရားက ငါ့ကို ပြောတယ်။ မကြောက်နဲ့။ သင်္ဘော ပျက်စီးရင် ပျက်စီးလိမ့်မယ်။ လူတော့ မပျက်စီးစေရဘူး။ တစ်ယောက်မကျန် အကုန်လုံး ရောမမြို့ကို ရောက်သွားတာ ကျမ်းစာထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ သိရတာ ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်ကနေ့ ကျွန်တော်တို့ လောကမှာ အဲ့ဒီလောကမုန်တိုင်း တခါတလေ စီးပွားရေးမုန်တိုင်း ဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်၊ နိုင်ငံရေးမုန်တိုင်း ဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်နော်။ မိသားစုချင်းထဲမှာလည်း မုန်တိုင်းဖြစ်နိုင်တယ်။ ကလေးသူငယ်များကအစ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ပညာရေး၊ စီးပွားရေး၊ ဘာသာရေး ရှေ့ဆက်ရမယ့်ခရီးအတွက် ဟိုးတစ်ဖက်ကနေ လေပြင်းမုန်တိုင်းကို ကျွန်တော်ကြုံနေတဲ့အချိန်မှာ ရှင်ပေါလုကဲ့သို့ ဘုရားနဲ့ ကျွန်တော်ဆက်ဆံခြင်း၊ ဘုရားနဲ့အတူနေခြင်းကို မမေ့လျော့ဘဲနဲ့ ထိုဘုရားရဲ့အသံတော်ကို ကျွန်တော်တို့ နားစွင့်ကြရအောင်။ ရေဒီယိုနားထောင်ပါ၊ တီဗီကနေကြည့်ပါ၊ ဖုန်းကနေလည်းကြည့်ပါ၊ ဝိုင်ဖိုင်မရရင်လည်း ရတဲ့နေရာကနေ သွားနားထောင်ပါ။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီဟာဒီအားလုံးရဲ့အထက်မှာ ဘုရားသခင်ရဲ့အသံတော်၊ မိတ်ဆွေတစ်ဦးချင်းအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့လူမျိုးအတွက်၊ ကျွန်တော်အသင်းတော်များ၊ ယုံကြည်သူများအတွက် ပြောတဲ့၊ ညင်သာစွာနဲ့ပြောတဲ့ ဘုရားစကားသံကို ကြားရသောသူများ၊ အဲ့ဒီကြားရတဲ့စကားပေါ်မှာ နှုတ်ကပတ်တော်မှာ ရပ်တည်ပြီးမှ မကြောက်မလန့် မတုန်မလှုပ်ဘဲနဲ့ နေ့မှာလည်း လွတ်လွတ်လပ်လပ်နေလို့ရအောင်၊ ညမှာလည်း အေးအေးဆေးဆေးနဲ့ အိပ်ပျော်လို့ရတဲ့ အဲ့ဒီငြိမ်သက်ခြင်းအရှင်ရဲ့စကား၊ နှုတ်ကပတ်တရားတော်ပေါ်မှာ ရပ်တည်ပြီးတော့မှ ဘုရားကပြောတယ်၊ မင်းတို့ကို ငါဘယ်တော့မှ မစွန့်မခွာဘူးလို့ ပြောထားတယ်။ အထူးသဖြင့် ဘေးရောက်တဲ့ကာလမှာ ကူမတဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်လို့ ပြောတယ်။ ကောင်းကင်တမန်များက ယုံကြည်သူများနားမှာ နေ့ညမပြတ် တပ်ချပြီးမှ စောင့်ထိန်းတယ်လို့ ပြောထားတယ်။ ဒါကြောင့် ထိုဘုရားရှင်ကိုပဲ ကြည့်ပြီးတော့မှ အဲ့ဒီမုန်တိုင်းကြားကနေ ဘုရားရှင်ပို့ဆောင်မယ့် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပန်းတိုင်၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရောမမြို့၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကယ်သာဘုရင်ကြီးရှေ့ရောက်တဲ့အထိ ထိုဘုရားကပဲ ကျွန်တော်တို့ကို ပို့ဆောင်သွားမှာဖြစ်တယ်လို့။ အာမင်။ David in ah Late 23 sungah, hoihna le hehpihna in ah ka khan tawntung hong zui taktak ding a ci. Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Tedim ah i ten leh zong Topa inn sung ahi thei. Tua Topa inn sung pana hun khat takte hun hong kilaih dingin ah, tua i inn a Topa tawh i nuntak khopna inn pen vankham khuapi hong hi to paisuak dong a thupha tawh hong tonpih i Topa hi cih tuni i thalakna hisak ni. I tan ciat a dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei.